Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rioloan taku kiyok na parin bunting ku parioloan ng salam pagpasalamakku ku pandalikan ng pamuji syukur-kuri Allah subhanahu wa ta'ala ku parampe salawat barisalam ku dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niat toje mideng bunting sallo ni tajai, bunting sallo ni antalai, bunting sallo ni minasai, nirurungan ribilana, ni limpo ribija pamanakana, kamana moncombat jejer ka iraya den bunting, pumamanggalur ka ilau, ramamadruru nga irate, anjal lima muji ngasin, ancini kideng bunting, gagak gatojen koya den bunting ilalam baju buntinnu, irate songkos sigaranu, kurapan koya den bunting pangeran rate kayangan, singarak rupanu den bunting de singarak kabuyu-buyua, kuntu bulan 10 angapa amung pamatumpo moncon na siya bintuin ari-ari kalampa ko masin dibubut den buntin na dengon-dengon mo ganranu amintin panjambungin no asat rapadudunu kutantuan no ya den buntin si jodoh amimantongko niat toje minne kamma den buntin minasan na masin tautuanu riwatun no chat dicadi na royongan rikarunu na loseran ritinrono na nakana-kanan na o anak rapon na ko atingku belo-belo na talasagku lompo lalo kung tunay anak ni katua kasyasi barang ikaw pasal lang anak nanubala sa katene nanusungkya nga bongongku nanupakanret do dorok bone pancanu waje iran-iran no kabajit toje kintu palen den buntin ni kanaya gaw baji ni kanaya buntin lompo kaman na cik laja na chamba bija tabija matunga sa marapungan at ranno-ranno at tene pamait tiyay ko tunataba baca kurut den buntin tetong ko tunataba tempat papalungan pasang riangin mingke ero na mimantodon Allah subhanahu wa ta'ala napasibuntul ako anna den buntin turun ka patasa na ko tanah karain na bombom marantin na pak mustari kuntu ko rapani batarua rapang ko gandran si bagbalan kuntu ko asih tapasan kuntu gola na kaluku si sambi kami mantongko kalampe ujung bangken tukano den buntin dicapak na tanah karain nakurupay ko jamak kubuntu di barisalam narurungan muri-muri nasampak kita ne pak mai kakutanto memantong ko den bunting anak lajar re imannu mannojengan agamanu baji ampenu lak biripang ngadakanu nuti dan tukat den bunting kayu bentel lewa-lewa lewat tarike na tamuri bainenu baji gaunu na baji rimatoanu kanang giyaw na kanan riparanu baji ampenu na mangai pamanakan o den bunting nakisial lean tu den bunting siri kaji masentojin pacea masenitayan apa ji eden buntin nagupat lahunga makuan ne kamma siri ribangken tukanu paceri para lakenu lampal leko na nani anu palalangi lompo poko na nakasa nu pambanjengi la buaka na najarre nu patagalli kaman na tinggi kalukua den buntin man na kamma layan tinggi ang pole na tinggiya nu ambito ji den buntin pun na siri la tapela tena kaput tena bonto den buntin lanunusi patunggaling lualian na talang anatualia alang kanaya siri na tapela toje ngangi agamaya den buntin nanugukang pasuruana nuliliyang pagpisangkana nanupare batuji maritan lasanu pakahada kiada ka siri kana pace nupare to pekalimbu kupatara mi palaku den bunting kumangan dari bataraya kupala doangan dekarai malumpoa kuminasa kite ne den bunting kutinja kikik masunggu numa borong unti jawa numa timbo paco numa mana sarre numa bumbun cek lakebo si padasar batu balan pinruang mo sarapan den bunting pintalon tatujui mana cula no mana tangken no cula matangke ngasing at timbo manek ngasin labui bandan re jawa den bunting labuang ang umuru no luar tampara luarangan nawan-nawanu tinggi moncon tinggi angga maratap banu numa longko boyo den bunting numa lambat leko nadu boya den buntin durungan na mati nea tulini boya den buntin susaya tu nilililian kitambung kale rikarai malumpuan kopi curui makipola den buntin sambik gola na kaluku tope banan tamatapu kukuleano den buntin te ne minyat talasanu kukuleano den buntin situlia mimantongko kutimbarangi makipola den buntin kaluku ripakkokoanu taipa ripakkokoanu anak nu pasalan den bunting angambikang kurapuna cucun nu pasalan den bunting angkatilan kubungana kupakai ingat makipola den bunting lanakado makian ne kam manika lania maki ribilan nama tuaya selamat tinggal masa muda selamat datang masa tua lanu tantam minne sombalano den buntin lanu soron biseanu lama bisean ritamparan talasanu punania laman roron den buntin lata sia raponena
aule palewasai padongko rigun tutojin si boya ki ritainana den buntin si katutui ki rimaniana kalli ki tutu na majanan empuana si katutui ki tope den buntin ki si pamaling-malingi ki si paingap mulai-mulai pun nani latak kalupa si renren si pasagay pun nani latak jere si besos si pakalewa pun nani latak tilin si jallim paratak muri pun nani langiran simpun katena mo antu den buntin parekan na maloloa tena mo antu den buntin parekan na marungkaya sampan sere-sere samo den buntin sampan rua sere samo ganna kisalan rua talu pak resinu tia kolan den najina den buntin bunga ripala bakenu gagasingin tun den buntin anrompa desin na boli kamana jai bunga rilino den buntin sangka rupe tanjana sangka rupe rasana sangka rupe modena pikalate go tanja late ko rasa late ko mode tamalate pangainu mana na runtung bulu ruaya den buntin so sarap pole bawa karain tala runtun na iya tala gesarak na iya pangainu mana kere-kere ko mai den buntin rima bella mabella iya rita mampa ni bania mana sele mana badi mana poke mana pakeke takulle mapasisala atau makorije ne den buntin nu tonton di caramin na do jarreki pangai tamamin raya toje ngamini kanu den buntin nanu sikko sangke majarre nanu poto tamaroka nanakana riatinu Allahu ta'ala panjarrekinku Nabi Muhammad pasikokku diriwayat tasisala kuntu pati mapangainu ritalua tamatapu nariminasanku den buntin situlia memantongko to ako sikatuang buku ko si kabukukan nu sipak den kadengkang siren rentakan si tanroy pangajay bunti mantama magit den buntin ribaruga pabuntingan nu mempori sahada nu manjen den kututojeng lapar paramadani nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buntin ta buntin dai antama ngaseng ki billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.